Декабрь уйӑхӗ иртсе пыракан ҫулталӑка пӗтӗмлетмелли тапхӑр. Ӗнер Чӑвашстатра 2010-мӗш ҫулта ирттернӗ ҫырав кампанийӗ вӑхӑтӗнчи ыйтӑма кура пӗтӗмлетсе ҫынсен пурӑнмалли условисене тишкернӗ. Ҫитес 2013-мӗш ҫул валли ҫул-йӗр палӑртнӑ. 2010-мӗш ҫулхи ҫырав кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пӗтӗмпе 473 000 уйрӑм кил-хуҫалӑх шутланать. Ҫырав вӑхӑтӗнче ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх пурӑнакансенчен 98 проценчӗ хӑйсен хваттерсенче е коммуналлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Тепӗр 2 проценчӗ вара общежитисемпе тӗрлӗ пӳлӗмсенче пурӑнаҫҫӗ. Вӑтампа илсен республикӑра пӗр ҫын пуҫне пурӑнмалли лаптӑк 19 квадратный метр лекет. Хулапа ял хушшинче танлаштарсассӑн хулара 18 квадратный метр пӗр ҫын пуҫне лекет, ялта 20 квадратный метр. 98 пин ҫемьен вӑл пур ҫемьерен илсен 22% пулать. Пурӑнмалли условисем лайӑхрах теме пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен квартирӗнче пӳлӗмсен шучӗ пурӑнакан ҫынсен шучӗнчен пысӑкрах. 100 000 ҫемьен вӑл 34% пулать. Хваттерти пӳлӗмӗсем пурӑнакан ҫынсен шучӗпе тан. Кашни уйрӑм пӳлӗм пур теме пулать, кашни ҫыннӑн хӑйӗн уйрӑм пӳлӗм пур теме пулать. Шута илнӗ йышран 196 пин ҫемье, ку вӑл 44%, хӗсӗк условисенче тертленет. 1971 ҫул хыҫҫӑн купаланӑ ҫуртсенче паян халӑхӑн 73 проценчӗ пурӑнать. 1996-мӗшӗнчен пуҫласа 2010-мӗш ҫулсен хушшинчи тапхӑрта тунӑ ҫуртсенче 8% ҫын пурӑнать иккен. 2002-мӗш ҫул хыҫҫӑн тунӑ ҫуртсенче тата 8% ҫын пурӑнать. Хуласенче ытларах чул, кирпич, панельсенчен хӑпартнӑ ҫуртсем пулсан, ялсенче вара йывӑҫ ҫуртсем нумайрах. Ҫуртсенче, хваттерсенче пурӑнмалли условисене, условисем икӗ ҫырав хушшинчен танлаштарсан, 2002-мӗш ҫулпа танлаштарсан, самаях ӳснӗ, лайӑхланнӑ. Ытларах ҫакӑ ялсенче сисӗнет. Килсене, ялти килсене газ, шыв кӗртни. Ялсенче хальхи вӑхӑтра сивӗ шывпа кӑна мар, вӗрипе те усӑ курма пуҫларӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене пула унта пурӑнакансен пурнӑҫӗ ҫӑмӑллансах пырать. 2010-мӗш ҫулхи ҫырав тӑрӑх чылай ҫемьере телевизор, радио ҫеҫ мар, интернет те пур. Паллах, унтанпа ҫак кӑтарту кӑҫал татах та ӳснӗ-тӗр. Чӑвашстат малашне те ҫырав пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тишкерӳ ирттерес шухӑшлӑ. Унсӑр пуҫне Росстатӑн кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнчи 574-мӗш хушӑвӗпе статистика тишкерӗвӗн ҫӗнӗ формисене ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 597-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн вӗренӳре, культурӑра, ӑслӑлӑхра, социаллӑ пулӑшу паракан, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫине ӳстересси пирки хушӑ кӑларнӑччӗ. Ӑна ҫӗршыв, республика, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх шайӗнче мӗнлерех пурнӑҫланни пирки Федерацин патшалӑх статистика служби сӑнав ирттерет. Чӑвашстат 2013 ҫулхи пӗрмӗш кварталтан пуҫласа мониторинг ирттерме палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри 1800 организацире лару-тӑрӑва тишкерме палӑртнӑ. Малашне ӗҫлекенсем ҫак бланксем тӑрӑх Чӑвашстата отчетсем парӗҫ. Шута илнӗ организацисем вара хӑш ведомство тытӑмӗнче тӑни пӗлтерӗшлӗ мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Андрей Спиридонов.